Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi met wa khŏm tơm ƀuôn sang anih tơjĕ. Hrơi anai lĕ jing lơ 10, blan 8 thŭn 2025 anai, anai jing lăp hrơi tơjuh. Anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi kiăng yơh tơlơi biă, mơtam mơtam kơ ƀuôn sang Dega ta, ră anai djăp anih, djăp tring, djăp kwar. Kiăng tơpul kơ tơlơi hmâo kơ tơlơi gum gôp, mă bruă kơ ƀuôn sang Dega ta pô. Yua ta thâo laih, tơdah ƀing ih tui sem lăng, lŏn ala Dega ta, rơ̆k čar mơkŏn, ră anai lĕ, ta ƀuh laih, ta sui thŭn, sui blan, met wa khua mduôn ta djai lu laih, yua kơ Yuan kiăng tui. Anŭn anai mơi dŏ anih ta ƀuôn kơpui anai lĕ, mơi kiăng mơtam mơtam kơ ană ƀuôn sang Dega ta, tơlơi truh Yuan klin anai mơ̆ng anai pơ anăp. Giăm truh ƀơi kai ñan ñu laih. Anŭn phrâo hrơi anai, hrơi tơm brơi, hăng hrơi anai kơmơi hmâo mă, ƀơi anih čar tač rơngiao, ƀing tơpul kah đảng Cộng hòa, hmâo mơit hră, 88 pŏk kơ ñu iâu khẩu trang, tơlơi soh Yuan. Ñu mă lŏn ala ană ƀuôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng ñu ƀu tui gưt ôh, hăng tơlơi phiăn ñu yap người dân bản địa anai. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi mă gah Reuters, hăng thông tin Reuters lĕ ră ruai, arăng năm ĭt ƀơi anih Nha Trang. Laih pơĭt wơ̆t kơ luật sư bào chữa kiăng pơgang brơi mă bruă kiăng djru ană ƀuôn sang Dega ta hăng tơlơi gêh gal amăng thŭn 2025 anai. Anŭn ta ƀuh lĕ Yuan lĕ lĕ. Anŭn lĕ Yuan ñu mă tơlơi anai kah jing ta thâo ƀuh. Pơ met wa plơi pla ta, ñu ƀuh lĕ ană met wa plơi pla ta ñu mơit, ñu thâo hlâo tơlơi hmâo tơlơi găl tơlơi dưi. Yuan ñu kiăng tơlơi yơh. Anŭn tơpul Yuan lu ayŏng adơi plơi pla ta tơña, tơña kơmơi tơ, anih ta kơnah lan anai met wa. Tơña hiư̆m pă lĕ. Tơlơi rơngai ta kơdih anŭn hlơi dưi. Mi hă, ƀôdah Prăng hă, ƀôdah Trung Quốc hă, kiăng djru Dega ta. Ta hmâo tơlơi găl. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa, kơmơi kiăng yơh tơlơi biă, tơlơi tơ ih tơña. Ƀu djơ̆ dưi yua kơ Mi, găl yua kơ Prăng ôh. Tơlơi găl, tơlơi dưi. Ta pô. Ta pơhiăp ta pô. Hơnai lĕ arăng pơdah đơi ƀuh arăng. Tơlơi Yuan đôč ñu dŭm ñu ngă ñu pơdah đơi abih Yuan. Ih ƀuh. 18 pŏk kơ tơlơi hrăm ar. Kơ Đảng Cộng hòa tố cáo, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam nao pơĭt ƀơi anih Quốc hội Mỹ. Laih truh Thụy Sĩ dih. Kiăng Việt Nam, Đảng Cộng sản, lui hĭ thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Phế, ñu iâu, brơi phế hĭ tăm yơh, lui hĭ tăm yơh. Ƀu dưi tui yua Đảng. Tơdah tui yua Đảng Cộng sản lĕ, mơnuih lŏn čar Việt Nam jing lĕ sĭ rơngiă lŏn ala. Či ƀai lĕ arăng thâo rơngiă lŏn ala, ñu iâu mất quyền, mất nước, mất dân. Ih ƀuh. Yua hơget ñu lĕ tui anŭn lĕ. Anŭn hơnai Đảng Cộng sản hơnai lĕ ñu dŏ yua hơnai lĕ ñu huĭ kơ mă yơh. Kơ tơlơi ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Tui hăng kơ Cộng sản Việt Nam lĕ, tơdah ñu ƀu tui gưt ôh. Laih dơ̆ng ngă sat, laih arăng tŭm khă arăng lăng dah ƀơi quốc hội dih, laih kiăng ƀơi djăp Prăng, laih truh pơ tòa án laih, arăng dah tlâo bit anŭn lĕ. Mơ̆ng anŭn arăng iâu tơdah ñu ƀu gưt ôh, kơ tơlơi phiăn ƀu tui gưt ôh. Rĭm boh djuai ania mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơlơi anŭn yơh arăng či yap kơ ñu, jing mơnuih xâm lược, mơnuih jing yap soh tơlơi phiăn tuyên ngôn độc lập. Anŭn brơi ta thâo tuyên ngôn độc lập kơ čih. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Tui lŏn čar Việt Nam ta anai ƀuh dah tơm pluh djuai ania. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu dập tắt abih tăm yơh. Ñu yap ñu bá chủ. Ƀu hmâo lŏn čar, ƀu hmâo pô hlơi ôh. Dân tộc pơkŏn, kơnơ̆ng dân tộc Kinh yơh ñu kiăng, ñu kiăng dập tắt abih tăm dân tộc Mông, dân tộc Tày, dân tộc Mông, dân tộc Jrai, dân tộc Đê kiăng yua sa anai, chỉ có một dân tộc Kinh. Ñu xóa bỏ phong tục, xóa bỏ tập quán. Ñu ngă. Či ƀai ƀuh ñu thâo xóa bỏ tập quán tơlơi, ayŏng adơi met wa. Đưm đă ră hlâo dih, ih ngă yang, ñu phak, ñu brơi ôh. Hmâo prăk, hmâo apui mơnŭ sĭ gơ̆ blơi ih drao. Leh blơi gơnam ƀơ̆ng huă, tŭ ngă yang. Ih ƀuh. Anŭn ñu thâo lĕ ñu soh anŭn mơ̆ng kơnơ̆ng mơ̆ng thời kỳ đôč, mơ̆ng ha thŭn, dua thŭn đôč. Ñu ƀuh tơlơi anŭn ñu ngă soh hiư̆m pă, hă anai dơ̆ng. Mă mơ̆ng anŭn pơ anai dơ̆ng, hiư̆m pă ñu ngă. Ñu dơ̆ng brơi ană ƀôn sang ngă yang, yang rŭng. Ană ƀôn sang Dêga ta hmâo ñu blơi brơi kơbao, ayŏng adơi ƀôn sang. Djŏp plơi ñu ngă anŭn. Ñu blơi brơi, kơbao, kơbao, prŏng prŏng mơ̆ ngă yang tui yơh. Yua kơ lĕ, ñu ƀuh ñu soh tơlơi phiăn ñu huĭ. Quốc tế arăng ƀuh mă bruă anai lĕ anŭn jing Việt Nam anai lĕ kiăng xóa bỏ, tŏk arăng lĕ ñu soh mă tơlơi phiăn tuyên ngôn độc lập, ƀuh yơh. Anŭn ƀuh mă phara mơ̆ anai, cộng sản lĕ ñu kiăng ñu tăm hiư̆m pă, đảng Cộng hòa lĕ Yuan ñu mơ̆. Ñu kiăng giữ kơ lĕ thăng bằng, hiư̆m pă. Ƀuh ñu khŏm djru kơ črê lăm. Anŭn ta pơhiăp tơlơi hiư̆m pă. Yuan pia vừa đấm vừa xoa. Ană ƀôn sang. Anŭn kơ mơi ruă ruê lu wơ̆t, eo kô̆, eo jŭ, ñu ƀơ̆ng tơkuih soh. Samơ̆ eo kô̆, ñu ƀơ̆ng tơkuih, ñu čum ƀâo hlâo. Eo jŭ mơ̆ đa ñu ƀơ̆ng lun wơ̆t eh. Wơ̆t blâo, wơ̆t prăk lun pih. Anŭn hơnai ƀing eo kô̆, ƀing Yuan hơnai Cộng hòa hơnai hiư̆m pă. Ñu ủng hộ ană ƀôn sang ƀing ta. Ñu pit, thậm chí mơ̆ anŭn ih ƀuh mơ̆. Nguyễn Công Chính anai yơh. Ơi mơ̆ tuôt ƀing ñu. Anai yơh. Nao kơ tơlơi gih găl, ñu yap nhân quyền. Tơlơi nhân quyền hiư̆m pă. Sa boh nhân quyền ih lăng ƀu tŭ yua ôh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ tơlơi nhân quyền lĕ quyền kơ ih kiăng. Quyền lập hội anai, quyền lập nhóm anai. Lĕ quyền tơlơi sở tại anai. Lĕ quyền ih kơ tơlơi thông tin anai. Quyền ih tự do ih ƀu hmâo pô hlơi cản trở ih ôh. Quyền anŭn ñu nao hơnai ƀu yơh. Yuan ủng hộ yơh, Yuan ủng hộ mơ̆. Anăm mĭn lĕ Yuan ủng hộ, Yuan ih ƀuh lĕ Yuan, pih păng bruă ih tŭ čup kơ ñu samơ̆ ih ƀu dưi mŭt hăng tơlơi phiăn ñu, hăng tơlơi ñu yua tŭ čup ñu. Brơi tơlơi arăng ƀôn sang, Đêga ta brơi thâo tơlơi anai. Yua kơ lĕ thâo tơlơi anai hiư̆m pă kơ tơlơi tŭm klŭm pih păng bruă hơdră, kơ tơlơi dŏ mă bruă. Lĕ lŏn ala Đêga ta ta ƀuh ƀu djơ̆ bruă anai sui thun laih. Pih păng phung djuai mơnuih hơnai. Lu mơnuih, ka ƀu thâo krăn ôh ană ƀôn sang Đêga ta. Ta thâo mơ̆ lĕ hiư̆m pă, ta lĕ Yuan sat soh. Yuan hiam soh, mơ̆. Yuan ñu hiam hăng ih lĕ, ñu kiăng tŭ čum bruă kơ̆t ñu hmâo laih pơ anăp ih. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam chắc chắn 100% ñu sụp đổ yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ñu kiăng tŭ giữ chân. Ñu yap người dân thuộc địa ñu. Buộc Đảng Cộng hòa phải phục vụ. Đảng Cộng hòa tơdah Đảng Cộng sản ƀu dŏ, ƀing Cộng hòa tăm yơh blah. Ngă ta ñu yơh. Cộng hòa trở lại thứ hai. Anŭn pă. Yua mơsĕ anŭn, kơ pih păng bruă ta ƀuh, ră anai. Ta anăm čuk čơlan ôh, arăng lĕ ti tŭ, lĕ ti tŭ, brơi ta cảnh giác. Mơ̆ng bruă ngă chiến lược ta. Ta anăm hil anăm ƀuh kơ ñu bruă ñu kơ ngă ta, ta bruă ta. Samơ̆ ta nao kơ kơdih ñu yap dân tộc tự quyết anŭn. Tŭ yua kơ pih păng ta. Dân tộc tự quyết lĕ, dân tộc tự quyết chính kơ ta pô ta, mbĭt. Ih kiăng mơ̆, tŭ hơdip hăng ta ñu. Ih kiăng mơ̆ tơlơi pih păng hăng ta ñu đôč. Mơ̆ng anŭn ta tŭ, ta mă pơhiăp anŭn. Dah ih kiăng lĕ, dah ih kiăng. Dah ih ƀu kiăng lĕ ƀu kiăng. Mơ̆ng anŭn ta thâo tlah kơ đĭ. Anŭn dân tộc tự quyết lĕ ƀu djơ̆ arăng iâu mă hơčâo kâo, ƀôdah hơčâo pô dih iâu pô anai arăng tŭm klŭm. Tŭm ană ƀôn sang Đêga ta tŭ hăng Yuan ră anai anŭn, ta ƀu ƀuh. Ană ƀôn sang ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng Yuan ră anai. Pă anih lŏn čar Việt Nam. Hơnai toàn từ Bắc đến Nam, Nam đến Bắc hơnai lĕ người dân mất lòng tin về Đảng. Ƀu. Nhưng mơ̆ng ră lĕ người dân mất lòng tin về Đảng anŭn hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tơdah arăng iâu người dân tự quyết. Ƀu mĕt wa. Anŭn anai mơ̆ng anŭn anai ta ƀuh laih. Anŭn anai Jrai Đêga ta pô. Jring Jrai đe pơnah Đêga ta pô ta khŏm công pơdah yơh, Yuan pia công khai. Kơ tơlơi anŏ kiăng. Anŏ kiăng anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơdih arăng iâu mơ̆ng hơčâo, hơčâo tui ñu iâu ta hơnai điều tra ta iâu mơ̆ng hơčâo, mơ̆ng hơčâo ñu rơmut pơ mơ̆ng phŏng ñu anŭn čăm piêng ƀu djơ̆ anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng bật đèn xanh brơi kơ mơnuih ñu iâu, hơnai lĕ prăk Đảng Cộng hòa tuh. Kơ tòa án tối cao hơnai ƀơi Liên Hợp Quốc tih, ñu iâu tòa án hai, brơi tlah kơđi. Người Thượng, ñu yap, người Bắc, Yuan Nam Bắc, kơ Đảng Cộng sản miền Bắc anŭn. Ƀơi Cộng hòa, ñu thâo tlah kơđi dơ̆ng ñu, ñu hmâo tlah kơđi dơ̆ng ñu hơnai lĕ kẻ thù lớn nhất đối với Đảng Cộng sản hơnai đối với nhiều người Tây Nguyên. Ƀu djơ̆ phrâo anai, trước năm 75 lĕ, ñu lăng ta kẻ thù ñu. Ta đôč lăng ñu anh em, ta đôč lăng ñu ruột thịt, ta đôč lăng kơ ñu máu đỏ da vàng hrŏm hơbĭt. Ñu lăng ta ƀu djơ̆ tơ anŭn. Thậm chí ñu mưč kơ ta kơ thằng tộc có đuôi ñu lĕ, ƀu yơh. Anŭn ñu lĕ kơ ta, kơ thằng tộc không biết gì, ngu lắm ñu lĕ ƀu yơh. Kơ đuaĭ gơ̆t thăng tŏk samơ̆ sum ao samơ̆ ñu lĕ kơ đuaĭ anŭn ih ƀar kơpin anŭn, ñu lĕ tuai tuai anŭn, ñu mưč. Ƀu yơh. Ƀu thâo ôh ñu lĕ. Leh kơnăp hmâo mơi nao anai, mơi thâo anŭn, mơi thâo, mơi anai hrăm tơlơi ƀing ƀơ̆ng ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Anŭn hă anai ƀing tơlơi Cộng hòa hă anai lĕ kiăng mă mưu kế chiến thuật anai lĕ, ñu kiăng djru ủng hộ Đêga ta mơ̆n. Leh anŭn kơ ñu hmâo quyền lợi kơ ñu kơ dih, tơdah cộng sản tlưh lĕ, ih tŭm ăp mơ̆n kơ ñu. Samơ̆ anŭn mơi mơtam mơtam ayŏng adơi ta brơi ta sem lăng. Ta yua dân tộc tự quyết tih ƀu djơ̆ ta quyết kiăng mơnuih tự trị kơ ñu. Ta ƀu kiăng hrăp leh. Tơm rơnŭk tơm gưl leh, Bảo Đại ta tŭ leh. Thiệu ta tŭ leh. Thiệu kơ ñu Bảo Đại hiư̆m mơ̆, ta tự trị leh anŭn ƀu djơ̆. Samơ̆ ih ăt tŭ ngă hlŭn ñu. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă, ih tŭ kiăng ngă hlŭn ñu mơ̆, kiăng pơhiăp ƀơ̆ng ñu mơ̆. Ñu sang ñu ta sang ta. Ñu hiam hơdip hiam klă, ih thâo pơhiăp ƀơ̆ng ñu. Ñu ƀu hơdip hiam klă, ih ƀu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng čar ñu. Ñu čar ñu mơ̆ng pă ñu ring ñu tŭ anŭn. Tơdah ñu kiăng tŭ ta tŭ, samơ̆ ñu khŏm tui gưt pô lŏn ala. Leh ñu ƀu hmâo quyền sở hữu mơ̆ng lŏn ala Tây Nguyên ôh. Anŭn ƀu djơ̆. Anŭn Jrai New Free jih tơlơi leh mơtam mơtam ta anŭn. Bơni ta ƀăn lŏn ala sem lăng hmâo mơ̆ng tơlơi lung đĭ.